Ítach deas é bhóchan ceirciúir mar dar nó bhuaig an chlár an uige chuma. An uige an céad bhliain gur ranógar le ann le haig na stáisiún pobl. So níor bhisig aine cad a bheith a tarlún nó cad a bheith an an dún. So bhí sé ítach ar fad an uig agus dar nó tá gachéine cad iad na dúláin bhí róing im léana. So dar riar an níra meú leis im léana a nó gur raibhing rudí nuair riil agus go méidir gur heiste sin dún. Ach, bhí na deacrachtaí céine gachéine, so bhí mar ítach sásta á gábhlíon as a chéile. Agus deirig lom teangáilí ana le roiintas na stáisiún eile, just le Agallamh a chuir siús fechan cad bhí ar siúla. Bí míid ag díú ar scéalta áitiúla ach bí míid déine níos móna sin. Is tócha chun na Agallamh go léir atá déanta a chur i trí categóir déirthan cinnte scéalta áitiúla atá tarlún trefan na gailge mar tá trí gailscail, trí bhunscail lágailge agus gamla scéal agus pobalscail lágailge sa dúthaig ina bhfuil muid a créile agus tá sé ionach deas ardán na thuairdámh siúd scéalta na báistí, scéalta na scaile, scéalta imeachtaí scaile rudí atá ar siú le tuaistí tismóirí agus le héad sin a churmachchan san. Agus dar nó cílíonn sé sin freisin go méidir go bhfuil pobl éisteoirí a going atá ina bhla méorí gailge seachas lífa le gailge hena féin so caiimiidir sin ag cumad ar árnaintin. Chomáile sin clúdaíimiid scéalta maríalar an gailge ó imeachtaí atarsúil go náisiúnta nó beidir sa bhór cathair ceolcurmacha feachtaiste friúla imeachtaí cosú le chórá fethersúil le garid. So cuiníimiid is tócha pobl na gailge nach pobl lánólach ar catarsúil in gailge ar an ólas maríalar rudí gur féidir le éirí gafaleo. Agus an tríú rud ná rudí tarlúnt sa geantar nach bhfuil puin buinte le gailge ach atá simúil de phobal na háite agus tá sé nach go lena dearn gur fánach an áit a bhaidfad limach so chun sé anna áhasarm agus riméad nuair a hagam trasna ar ghuine le gailge. Nach mííon deise go beidir an gailge sin úsáid a gcónaí tuisc nach bhfuil siad buinteach le arnáil na gailge ach beidir go siad buinteach le rudí áitiúil ar nás Tidy Towns tá nascíntach láidir déanta going leis an leabhar le áitiúil bí an glór rudí arsúlacha ní an gailge bháin in gailge dar nóid ach churann siad an pobl ar an ólas maríalar catarsúil go generalta bíoh sé go fíorúil na leitheanta seo nó go fíornach nuair atá siad oscailte. So bíon cinná trí strahan, bíon. Well, is mise an láithreoir agus tá sé cinál mar folas í sa stáisiún más féidir nechar é go mbeadh comhláithreoir i gceist agus leidíonn sé sin an tualach is tócha ar gachéine bíon gáchlig an a gcónaí níos fearr na ceanháin. Ach níl an irid sin gailgeoirí timp na háite le amséir ar a lábha nó atá sásta beidir an commitment sin a thuairt tá sé díon duine a tharachasteach forír ach is rud é atá a bhí marúna go meid tús na bliana agus an urig nuair a formúid an dúis a bhí mar sin rud amháin a bheith difriúil maríalar an chláirse an bhblionn se go. Agus an son tháinig COVID hir mé Márta agus so ní hééis se an bhblionn chuige sin dar nóid mar bhí sé soach dechar an seo cumadidir móthir agus is gom cad a bhí weim, cad a bhí wathe agus mar sin de dá mechar den ag an thuirteisteach agus an frustrachas go léir a bhainein le rudí ana bhar líne agus an éiginteacht agus mar sin de so ní hééis sin an tam. An stáisiúna hain an dearfachart ar fad agus tá anna himimecha a cad a bhíon arsúlagam. Tá chlár léthúil anna cosúla sin chláirse gom sa chlár iris chlár maríalar imeachtaí áitiúla agus tá anna nasca gom le fuireann an chláir sin mar sin má tá fáin siad san an tólas isteach sa stáisiún tagan na pressráid síos cuilethirtaisteach. So má tá aon rud mór arsúil sa geantar ardíonn siad an ceist ar mahan bhfuil aine sa grúpa le gailge a bheith sásta leat le Gráinne ar an glár eile agus is féidir an dara pobl chur an ólas. So tá nasc siad agam agus cohíime agus dar nó amantí tagam se trasna ar ghuine le gailge a lé cuasaí nach muineann le gailge a bheith lánsásta an scéal a dhéanamh trí bhéir le a gcóir
chaimid adháil beidir locht éisteachta a bhaid níos lehanana. So tróiríim íana a hagan ar maclár cútha siúd freisin nuair a ceapam go mbeadh sé feilúnach. Agus dar nó ní éting gan molla go hard na spéire thuirt don tacaíocht techniúil atá gom. Ná tá méid ortha tréála fachta gom agus bhí me nach mór neamhsplach sa studio. Agus an san bhí mit as an studio, so bhí an fólam chuna zoomíanamh, chuna rudaí hafad, chuna rudaí hábháil, ach níl na skillanna agurthirt a gom go fáil tá an suite ar my laptop níl me ná puoine ana leis, so just chuirm na PC araig na Agallamh, na PC ceol agus na PC atá ráte gom héin cinál na rudaí a cenglíniad, chuirm an list araig go dtí Keith Bannister agus denan sesin dríocht leis. Agus má tá trec le bula bus an deire gearan sé amach é sin, má tá cúpla second mar is óldait le Zoom amantí tagan nóméid róite agus beidir go mechar an nóta a hógan de caihanna hála sé chuirm nótaí crin chuige agus gearan sé amach. Agus sin rud atá dechar tógann sé am agus níl gohéige ag an duine sin ná duine rihir sin airan a bhí a dhéanam. Fíorheachar agurthireacht a dhéanamh ar láma ach má tá tú a dhéanamh I deanga eile nílas go céanát go crin chun an gearra dhéanamh ach tá si den ná má suas síos agus má go agus an modulation sin na léamh, so tá anna cabhar ar fadú a siúd. Ní dhéan é dhéana gan iad. Ó, láithreoir atá mar léach. Na hit meisteach an seo tre himpeiste caimérá, mar bhí clár cosú lei seo cúpla bliana hen ar an stáisiún agus bhíocht daoine eile gáilta agus bhí cuidiúnar a détain ach bhí mé gobar go lá aimsere ag an am mar príomhide ar an Cantas na Gaelscoil na áitiúla Scoil Láithreoir. So hit meisteach an sin tar an gíochaisteach mé díogarníigh agus an sandarná bhí me airithe as agus bhí me cinála me sitting duck. Ach siar fad ó héh ní léthe me léach is léach I ma héile ar glór bhuain eile ach an duine beidir a harangisteach a radio céad lá riamh mé na fear darban an PJ McGowan Carolum trid glór na Gael bhí a chud páistí freistar an Scoil Carolum a sethe ach ag an am bhí radio na ní raibh radio na lifa an bhí Anna Livia an agus bhí clárach go Gaeilge ar Anna Livia agus bhí siad a géirí Gaelgeoirí ó cúnaí difriúla de bhleatlí anas gomach an tíorlaíocht lúdathe. So bhí 6 pointe lei sin agus haring sisteach me chun beagán ná bhí mar chud gasúróg ag gnám agus bhí cuaram na scoile orm. So rinne me beagán leis sin agus an san iníag sin bodíoch radio na lifa. Agus rinne me beagán leis sin freisin clárfasnééis bhí an. Bhí me gobar le Joe Reddington agus chuig 6 na raig dí rudí wad níos fearr. So is tócha gur féidirlum más léach nó más féidirlum a bh leachta chuir is PJ McGowan a harangisteach the cuasaí radio me an céad lá riamh. Buid am anna hena bhas. Actually tá Carolum chun fille ar ceist na dúisna tá Carolum agus an rialta ar an seo colm ó fáú agus dúirn sé Gráinne ní le íntas ar gur bhútvéis dú sé le ha caint céile bhuacha. So éon rud a bhfuil caint buinteach leis is tócha nach féidir messed up. So fellan radio chum. Siú cean nar smuoinnig mé riomh ar caithe mé rá mar bí a gcónaí cinála marachta tá heachtain go seachtain. Na ribh Aon Scéal bhí clár rise feáh líonna gom darban ag caint le Gráinne a reis go dtí an téim a céan a ríis. Agus an clár sin ní raibh í a bháin in aine seachtainna. So bhí sé cinálar nós Desert Island Discs agus Getting to Know You and This Is Your Life canál ar fad fitte fút in chéile. So Lara mar méall ar daoine áitiúla go raibh aithne ag an pobl orthú, so chun aithne níos fearr chu nó daoine figurí náisiúnta beidir buinteach le Gaeilge. So bhí meascán de áitiúil agus níos lehanna. Dum chud is mó daoine go raibh aithne go mar so Lara mar méall ar saoil agus séthir agus nuair a bhí daoine ón saoil peblií beidir ar an glár agam Lara mar méall ar na rudaí na gnéhead an duine sin nach mecharólas go cotíanta. So hahan sé sin lam agus mud so dairiglam agus an chlár sin ar siúlagam dairiglam an bóla leis agus Agallamh chur ar na daoine sin a bheithar mo wishlist. Mícheála marthart ag beidir an duine is cáúla a rinne Agallamh liom. Mar dar nó tháinig a chuid páistí go dtí Scoil Láithreoir freisin, so Carousel
sé míhall bhanig sé scail a bhéir bhí sé mar caithíirlach a gom ar a mór banistíochta bhanig sé scail bhí sé mar caithíirlach agus ar mar deam carasel agus anna character agus cum céhéadú a leir an éine le míhall siúcaigh blúra beag éigen amach faoi gcónaí mar ní le gananta na scéalt ar siúd agus maidir le topic is tócha airíonn lom go leor rudí clúdach tá an chláir seo ionach má déanam beagán in ebre ó angachéile le réidir na Gaeltachta so ligann si dom bheith léamh na popéir régiúnta agus bheith clúdach rudí ar na man so tá bhhar sin fécha mar níos mó telefíse agus éistrim le níos mó podcréaltaí ná mar a dhéanaing marach an cuairm sin so sin doras persanta beidir eile atá oscailte ag réidir dom ní an chláir seo agus ach doscail an chláir seo an doras sin dom mar is cuioine Agallamh a chur ar dónal am bhfuil fáil den an sé sin scanáin agus documentaries a lehéidsin tá cólach gon scanige írscaláir eile le sethe. So bhí sé mar í gom láháin agus ar mochlár agus go garidní dhéag sin is dócha go rá duna cinint tí ar ian túsáitinú chumach ag a cuaig mar a bhí ar ag an am agus bhí ar a bunk ag an nóid dearnach a go mír na bápéir régiúnta. agus dír sé am a bheith an túirt faoi agus bheith éige gur a ceart le an lá sin. So bhí speed reading agus speed fála marsúla go an lá sin. So bhuichas de íomháin a bhí ar mar chlár fuair mé an deis beagán in ebre a dhéanamh le réidir na Gaeltachta. Rud a doscail go leor dóirse de íana eile féidirachtaí eile agus cóide nua agus dúlá nua agus sin cad chuig a retirement. Cóirla do gcuine óg buin tríalas agus is tócha bhfuil réidir na lifa ionach go meall isteach daoine óga sin rud a hepar mé anamh agus befráile mé tá mu anna gar de chláiste trí le bhéil an se máileh leanséir ach níl chlár gailge an níl ranóg gailge an becirrta go marrá. Goiteine le daoine le íana a mí me géirí ar teachtar an radio. Éann siad orm cuideá bíon or míad a bheile le techt mar tá daoine an maidir le gailge agus feicim nach bhfuil éon féin bhuiína chu dearn siad óníl meach maithaige sin éon mar chud gailgeach má néan sin éana a bhíon preisiachta agus bí mar buile agus bí mar tá tú pure useless sin ar fágur íar mé ar bheithir mar chlár mar is breilm daoine tá pure useless ar an lár. So bí mar buile le daoine mar eall ar an aspa muíine sin agus fuair mé mar rud freisin na meas na dismóirí sa scail nuair bhí mé an sin go bhfuil daoine támod róhá dar gur féin síos agus beidir go bhfuil se sinna níl sam an aspa ama éanú péród leis na daoine óga ach cinnte is rud é a chaithe mé túirt faoi dí smó mar le trí gailscail sa geantar agus gail chláistenis agus cean eile chláistmhuire cúpla míle síos bóthhaim. Is dócha go bhfuil an tuafas daoine óga tá imi tríd an airnáil gailscaíochta agus beidir gur féidirlam go dul amach ag gíoscaireachta gur printíisiúach na go mar credan na tain buin trélas cadéan rud is measa gur féidir tarlú. Ní ebró sé agus man an ebríon cecht fólama déanarí sé den níos fearre déanarí sé den slí eile é so buin trélas cen dochar agus ar dro lá aber le béidir nach bhfuil éine géistecht agus operation le nuair tatú nervhíiseach beidir nach bhfuil éine géisteach dar nó perfreilin go mechan an túafás daoine géistecht. So chunig géistecht né nó dópunca cuaig Phoenix FM a gáir má tatú ag geantar bleitlí a cuaigdeag agus tís le henú martá an signal sách láidir an seo.